Daoibh agarda tá fáilte óbhairteach na ciste le mar éis an teachtain seo. Tá iad is aontaich blasta gom daoibh. Tá muid chun torthaí griollta dhéanamh le mill agus iad a bheith going le yoghurt reoite nó yoghurt mar thugam sé héanaar. Agus, os rud é go mar a caintear an siopadóireacht, an chéadú eile bheiste bhistigh san olbharga i fáil na cóábhar go nid is seo, chuine súil ar an áit ar astas na torthaí tá muid a go le úsáid. Ba sé spéisiúilta me cinnte. Nis, níl mar annig testáil, 400 gram yoghurt nádortha lán selle, 100 gram siúcramín, agus meascán torthaí, tá muid a chun úsáid as úl, banana, fion chuire, mandarín, suatha talún, agus beidh cúpla téaspún mala a testáil uair freisin. Mar sin, ní hiicmid na lava agus tosáidmid. An chéadú gur gadúing a dhéanamh ná an yoghurt a olbhú. Meascigmuid an siúcramín, leis an yoghurt, buin úsáid as gradtóir, agus isteach leis ar fad i mosca lón. Buin úsáid as spadal le cinnte nach bágan tú aon chuide de dhia, agus isteach leis sa rótar ar feadh uirichlaigh. Nis, héis uirichlaigh dening bud an yoghurt a bhasca. Buin úsáid as spadal le gachrad a chuirt le chéile, beidh sé tosaí ag ró, agus buin úsáid as gradtóir le néamh is suas. Tuair gachrad a reis le chéile a rís ón na tíbhine, agus a reis isteach sa rótar leis ar feadh uirichlaigh eile. Dening bud é bhaint amach, a bhasca agus a chur reis sa rótar héis 2 uirichlaigh, agus héis 3 uirichlaigh. Agus a reis isteach sa rótar leis ar feadh ar leid uirichlaigh eile. Ach is fear é ágáil thar oíche. Nuair bheith an yoghurt réig olbhóid muid na torthaí. Tá muid géire iad a dhearra suas nó a bhrisise suas ina BSC measar an mór le nach mar sin siad as a chéile ar na brigún agus iad a cócaireacht. An banana, an mandarín, an túl, gan áras maith tú buint úsáid as scían bí cint gníir tú cabhar ar chuine fásta. Na suatha talún, agus na fion chuire. Gan áras is féidir glór cineálacha éagsúla torthaí úsáid, gach annan nó aráistí nó peorí go deas freisin. Agus in éis an cuid spríú, tá muid chun na brigún a chuir le chéile, tá muid géire meascán deas torthaí ar gach brigún. Nis leigh muid amach iad ar frádar a bácála, is fearr más féidir gan iad a bheith lí ar bhun an tráidre. Agus isteach lo faoin rioscáin te ar feadh charcar ceanómid ar thaobh amháin, agus in sin tá muid chun iad a chasa agus iad a chócáil ar feadh cháinómid ar an taobh eile. Nis, sin iad réig. Tá deas tag ar glór de agus iad deas bog freisin. Agus iad fós te, tá muid chun beagán mala a scapa orthu. Agus in sin bunig muid na brigún iad. Tógadh muid amach an yoghurt, chuirigh muid líróid de, isteach an mala, agus chuirigh muid spúnóg torthaí leis. Nis, ba sé sin go háling ar fad. Tásúil gom go dainó sé le bh chuirde, go dtíon chéad ó eile, slán go fóil!